देखो, Marvel Studio start हो गया। Spider-Man's real name is Spider-Man's name. Guys, welcome to my another vlogs. Yes, we are going to watching what? Spider-Man No Way Home. Spider-Man mane borok beng ni nogo thanani lama kwrwi kha amtwi ni ama hai. Hingkhe chwng tabuk Rupasi hall o thangnai. Hingkhe chwng ticket to booking khlaiya kho. Saimaya ticket da manno maya. Abono miya rogo check, online no check khlai nai mani onek booking book wngjak mang. Hingkhe chwng 5:30 ni show nainai. Hingkhe ang tabuk thangwi tonglaio. Onek bosor ni pore malai tongo, onek bosor mane no 2-3 bosor ni pore. Hello, guys. Bo hingkhe miya no nai paijak phiya chwngno khibi wnai. Aboni bagwi nai bo tini naina muchungjak yang tong tiro, abono bono tai paikha. Abono bo film rokni kunu details saya kho. Hingkhe chwng bo tini thangwi nai teisa. Bo khe sajung sajung se miya huijagwi naio, chwngno khibi nai. Hingkhe so our Twijlang bhai is driving. ये बहुत experience driving driver है। Hingkhe chwng tabuk thangnai box office o thangwi ticket collect khlainai. Hindi bai dubbing khlaimani aram nangya. Abo ekdom dubbing khlaimani. Dubbing to tabuk kaham no khlaio. South ni bo dubbing kaham no khlaio. Hamya, Hindi. Kaham se onek Hindi ni. Ang review nai pai. Tangwi jani hingkhe chwng parking khlainai tabuk. Yang box office hajing, Rupasi hall hajing thang tongo. Big Bazar hajing. Big Bazar o phaimani belai kheno manwi dam. Aboni bagwi nai mungsa phano pailiya. Ekdom winter season ni kaham kaham collection sokpaijak. Asta o hwnkha, so, tabuk ice cream chalainai. Vanilla duita. Vanilla flavor. কে খায়েগা? Ang to try khlai jaya kho. Ang tolao. What is this? Cake welcoming us. Vanilla flavor to maliya. Obo wngkha strawberry. So, serve khlaijaknai tabuk. Wow. देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, अभी खा के देखना पड़ेगा टेस्ट कैसा है, है ना? ठीक है। टेस्ट करके तो देखो, थोड़ा टेस्ट करके बताओ। बहुत tasty, tasty. Okay. To thajim borok ice cream chalaimani. No, ice cream size to nuk tongkha hingkhe. Sagare Twijlang bai bwswk najakha chwng. 200, only 200. 200 duita. Swkang puila chana muchung kha hingkhe dam rok swngwi chari do rang rok. Chwng price swngjakya. Kunu wanaya? Haiphano chini malik tongo, kunu wanaya, bank logi tongo. Chalai. Nasimang, nasimang, taphon time ya kho. 5ta tam drop, hingkha haini hai tabuk tam chalainai. Burger, egg roll, veg burger, chicken burger, hingkhe tam chalainai sadi. Samung decide khalaide khalaide haini hai chini logi o tei khoroksa belai kheno tamoni beautiful bai, chini bai dynamic phai sokphaijak naini da boni mwkhang. Ye dekho. Sai kaham jotono no, je nai tongnai rokno, mwnai ni vlog no, bini channel no subscribe khaidi, tei support khaidi belai no. Thank you. Bye. Chicken sandwich. Chicken sandwich. Sandwich. Hingke koro sandwich. Sorry. Hingke omo chalainai hingke nwng tam nakha? Ani bagwi iko chicken stick. Chicken stick nakha bo. Because mo price same no. Hingke difference type ni among naikha hingke bai bo chicken sandwich nakha. Bo belai kheno okhuijak. Omo tei kaisa manphikha, chicken stick oboni bo. Thokya? Tutu bai? Tutu? Thogo. Ekinta hai, ang ya thokliya. Thokya na bai? Aswk maya khuijagwi phaima se kok. Ekdom. Hama tutu tutu ya. Chalai bang tak poisa chwng holo sogwi ko hain hai tei waisa chalai unai jal muri yang kamu. Obo chana boil chana. Chana boil ni omo chalai unai. Naisingma naisingma chini party rok tak phano phaiya kho. Paina kha, 10 rupees rwna because no mask, no entry hinwi swijak tongo. Amo hall o. Hwnkhe mask jari khe. Stay safe, stay healthy. Very cute dog, innocent dog. Innocent dog. खाने के लिए तो कुछ नहीं है, इसको दे दो ना कुछ। Ni, mo ta, hampi ka. Fracture. 10 taka, 10 taka, 10 taka. Ticket chini kha tanjak no, haphano naisingmani borok phaiya kho, tei buikhe onek thang tongmaikha. Chini ticket sokphaiya kho. Where is our ticket? It almost 5:30 wngkha. Chwng belai khe naising laijak. Chwng already lama o sokphaijak. Ticket naisingmang. Buikhe thang tongkha ticket phunugwi nai. Ang school ni, ang khe ang lewan hinse paper check khaiya. Yes. This is the today's our show. It is already 5. Only 5 minutes left. Chwng tabuk bo hapma hapya kho, ticket phaiya kho. Chini ticket is on the way. On the way. Auto. Bo phai tongo auto ticket. Hwnkhe chwng ma hapya kho tabuk no. Belai kheno. Parang toka noi sokphai ni bagwi. Hwnkhe first time bahai tini Spider-Man borok, beng borok nainani bagwi bahai excited. No Way Home. Beng borok hinna. I think this experience is gonna be good. Chwng bo, ang bo prothom no nai tongo. Prothom. Puila no naina thang tongo. Bahai review chwng naibaiya koi rwano. Yes. Nai tongdi. Nai tongdi. Bye. Chwng naiphai teisa haino hai nongno review rwno. Yes, yes. So, what about you? Ani bo amtwino, tini no puila. Naina thangwi tongo, so any, like, feedback, naipai feedback rwnai. Thank you. Hwnkhe taphano chini ticket sokphaiya kho. Chwng ma hapya kho. Audience naimano, audience rok belai kheno kwbangma phaijak. House already full. So, borok kwbangma lep naising laijak kasana bagwi. Here at the hall. Crowd belai kheno kwbangma naidi. Belai kheno borok kwbangma naidi. Haplaijak. Dekho, dekho, dekho. So, hall o to video khalai manglak, tabuk nongno teisa hall o thangwi nai. Amo khalai mannai. Thank you. Break time, popcorn nana nai tongo. Full duita. Ang vlog o kai tongbai gra thung, khujagwi nai rok ang vlog o kasabwi gra. Hall ni ongkhor laikha chwng. Borok kwbangma. 8ta ni nainani bagwi se borok rok phai tongbaikha. Tabuk 8 ta wngkha horni. So movie belai kheno haijaknai moton norok phainai naimanno belai kheno naithok.